Wah, dek Mak Sarambai bagak mah. Sahinggo kadang-kadang ciek mato nyo malambin ni. Ndak bakada-kada dah. Assalamualaikum, ambo Mak Bangkeh salalu bergabung basamo dunsanak dalam acara Baburu Sambia Bagurau. Kini kami sadang barado di lokasi Padang Balimbiang, Kabupaten Solok. Dan mudah-mudahan ado kaajaran bisa mahibur ati dunsanak yang sadang manonton adegan Mak Bangkeh. Dan semoga dunsanak manonton adegan Mak Bangkeh sadang barado dalam keadaan sehat-sehat walafiat sajo hendaknya. Amin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Selamat menyaksikan. Oh, tampaknyo ado kajaran sanak. Mudah-mudahan kajaran tu kamari bisa mahibur ati dunsanak yang sadang manonton adegan Mak Bangkeh. Bukalah! Baa ndak bukak, anjiang? Eh, ndak bukak anjiang dah. Eh, bukak sajo lai. Batahan ni anjiang, eh, alah. Ini rasah sangaik. Tuah! Basah, basah! Oi! Bau, diang! Tu nan tanjak ka bawah. Basarolah! Basarolah! Mata, mata! Oi! Taruih binatang! Tangkok, diang! Elok, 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 elok! Oi! Bao, diang, bao! Baca, baca! Oi! Kandiak nah, lah ciliang tu nah. Lah saronjang bawah tu ah. Aduh, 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 aduh. Oi. Taruih. Tangkok dah. Tangkok di bawah. Bata, bata. Oi. Ah, malinteh kurang ni nah. Tangkok dia, Kruk. Aduh, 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 aduh. Oi. Kandiak gadang bunyi cidang gadang nyo rasah tangah dok ka bawah. Anjiang awak mah, mah awak. Iyo, iyo! Oi! Antah, kanai rami binatang. Lah kandiak banyak lah baserak. Nah, linteh nan tarang wah. Eh, baa nak bukak anjiang ko dak, cuy, tu rusuah ko, baa. Baa takuik? Nak agiah san ado ka pihak baburu. Ndak rami ah, sabalik urang mah. Eh, alah, Dan. Kamera masuaknyo lalu. Anjiang awak nan lah lekang nah. Kau tanjak lu lah nanti. Wah, tapakiak-tapakiak urang. Ih, baso-so dikasiak di daun limbiang sanak. Sanak. Anjiang tadi ni. Oh, ndak punyo. Tolong cekkan, tolong cekkan, kan. Tolong cekkan, kan. Kan, tolong cekkan, tolong cekkan. Lah, di nah, ka kalua nah. Latihan nyari angek. Taruih dah! Nyak. Manyarasah kateh. Lapeh kateh. Urang taba ateh nak. Tampaknyo sanak alah mulai ado kajaran. Mudah-mudahan kajaran nu kamari ciek lai bisa mahibur ati dunsanak yang sadang manonton adegan Mak Bangkeh. Oh, kini. Oh, lah di ateh. Ndak kamari pai. Eh, ndak kamari pai deh. Sabana lamak suaro kajaran ka bawah sanak. Mudah-mudahan babaliak kamari sanak yo. Lah, nah, lah panek, lah panek, lah balu. Buka ni, buka, buka, buka. Buka sado ni, buka sado tu. Cubik lah. Pak, dia sangka juga. Nak tu, Pak. Dia sangka tu. Cucu. Nah, caliak lah galaknyo mamanuang, ah. Ah, baitu pulo apak kito ko, ah. Yo, ndak, Pak? Dek karano lah salasai, kini ko baburu jo bagurau. Iya. Jadi, pihak di badan kami jikok gadang kayu lah gadang, gadang badan karano umua, tinggi rueh karano buku, subur barabuang katimbunan. Aka pendek pandapek kurang, ilimu jauah sakali. Iya, iya. Jikok tadorong kato mangatokan, talompek muluik mangecekkan, maklumlah umua nan balun satahun jaguang, darah nan balun tampuak pinang. Iya. Rila jo maaf banyak-banyak nan ka dimintak kapado urang tuo Mak Bangkeh. Iya, iya. Sekian dan terima kasih serta diakhiri. Iya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.